Ydw i o Archifydd Gorllewin Morgannwg, ac rydw i'n siarad i Andrew Dulley am Gwobrau Rhagoriaeth Marchnata a roddi'r poblwyddyn gan meld. Andy, roedd ti wedi ennill y gobl cyntaf eiriod am brosiect Marchnata Archifol. Allwch chi ddweud wrtho fi am y prosiect i ddechrau? Roedd blwyddyn yr Olympaidd 2012 ac roedd y ffagl Olympaidd yn mynd i ddod trwy Abertawe. Gofynnoddai'n tîm Marchnata beth ydy'r archifau yn mynd i wneud i'w ddathlu. Wel, wedi tipyn o feddwl penderfynas i wneud ffilm a defnyddio Windows Movie Maker. Bwriad oedd iddo edrych fel hen ffilm fidi a gwyn. Dyma beth o'n i'n meddwl. Pan oedd y gemau Olympaidd yn Llundain am y tro cyntaf ym 1908, doedd yna ddim taith ffagl Olympaidd. Ond, os oedd, siwt fydda'r taith trwy Abertawe wedi edrych. Dechreuais i trwy ddewis henluniau o lefydd oedd ar lwybr y taith, sganio nhw a dechrau adeiladu y board stori. Yn aml, ro'n i'n sganio bobl yn y lluniau yn fanwl, yn ogystal â dangos yr holl lun. Gwnes i tudalennau teitl hefyd, fel rai rydych chi'n gweld yn hen ffilmiau Charlie Chaplin, i helpu ddweud y stori. Yn Movie Maker, rydych chi'n gallu gwneud gwahanol bethau i gwella'r ffilm, fel closio neu pylu rhwng dau lun enghraifft. Mae closio yn rhoi sens o symudiad iddi. Lot o waith, ond dyna beth gwnes i. Y peth olaf oedd Adio Soon. Roedd gyda fi 2 don o'r maint iawn oedd yn cyd-fynd â'r ffilm ac awgrymu byd 1908. O'r diwedd, roedd hi'n barod a roddais i hi ar YouTube, lle mae'n dal i fod hyd yn hyn. Roddais i gysylltiad ar ein tudalen gwen ni a'i hanfon i'r tîm Marchnata. A sut mae dod o hyd i'r ffilmalau nawr? Jyst chwiliwch am Swansea Olympics 1908 ar Google Videos, a hi fydd y canlyniad cyntaf. A beth digwyddodd nesaf? Wel, roedd yn marchnatwyr ei charu hi, anfon yn neges i'r papur newydd lleol, yr Evening Post, a sgwenodd erthygl amdani hi. Nesa, roedd erthygl pellach yn y Western Mail, ac yna, daeth newyddion ITV Wales i mewn i gyfweld â fi. A dweud y gwir, roedd y ffilm yn beth iawn ar y pryd iawn. Oedd, dyddiau hapus wir, felly caisiost am wobr y flwyddyn nesaf. Do, roedd y Gwobrau Marchnata wedi bod yn redeg am sbel, ond dyna oedd y tro cyntaf iddyn nhw gynnwys y sector archifau hefyd. Roedd yn syndod hyfryd dros ben i ennill y wobr, ac yn rhydedd mawr hefyd. Ambell waith rydyn ni'n gweithio yn arbennig o galed i wneud pethau oeloesol, ar un pryd a gwneud ein swyddi arferol, ac roedd cael yr adnabyddiaeth ffurfiol hon yn rhywbeth gwerthfawr iawn i fi yn bersonol. Ond yn fwy na hynny, mae wedi rhoi hwb mawr i'r archif i gyd. Dyma siawns i ddweud wrth y cyhoedd, a phellach i'r cynghorau sy'n gyllido ni, a gweithio bod ni'n adran fan, ond ni'n gallu gwneud rhywbeth da, newydd, diddorol a loesol, a'n cefnogi beth oedd y cyngor yn gwneud, heb gosti ceiniog chwaith. Mae'r papur newydd wedi rhedeg stori pellach ond i fe? Odi wir, yr archif di yn ennill gwobr. Daeth llawer o gyhoeddusroedd da oherwydd y wobr. Ac mae wedi annog ni i geisio i flwyddyn nesaf, ond mae hwnna'n stori arall. Odi, nawr wrth gwrs mae digwyddiad cyflwyni gwobrau go iawn fel yr Oscars, dim jyst i archifau, ond i'r 3 sector i gyd, gyda sgyrsiau gan siaradwyr diddorol a siawns i gwrdd â phobl a rydweithio. Mae llyfrgelloedd, archifau ac amgueddfeydd Cymru gyfan yn cynnig sioe da. Felly rhywbeth yn werth i wneud? Odi yn bendant, i fi yn bersonol ac i'r swyddfa, mae wedi bod yn werthfawr dros ben.